Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! 12 tarikh o bomari o vote rinai. 12 tarikh o bomari o vote rinai. O Dhiren sir no vote riwi kwplai khlai de. O Dhiren sir no vote riwi kwplai khlai de. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tini biskang 12 tarik April chini ADC Chungmari, bo Chungmari no prochar khe chwng tini 7 nong Demsora, Kochusora ni chini bubagra bai chongjak chini Dhirendra Debbarma no chwng kwbang vote bai pairina bagwi tini Demsora bisio door to door program tongo. Sara Demsora bisia chini constituency o joto bisio no tini bai khe 4-5 din kala khe chwng joto nogo nogo thangwi chwng prochar khlaikha. Aboni bagwi phainai je ADC nirbachano bohiragoto Bipin Debbarma no chwng jamanat jobdo khaiwi proman kharinai je 17 tarik vote jokhon gonona wngphuru khe chini Tipra Mothani chongjak Dhirendra Debbarma kwbang vote bai painai. Chwng asa bekto khaio. Norok je door to door beraimani, kha lukuni reaction ba lukuni bwkhani kokrok le bomo hai? Abo jotono saimanto, chini je rally o cherai khanai, hokra jakra, buma bupha jotono chwngno somorthon khai chini logeno tabuk norok nuk tongo, jotono saimanto je sudu oro ya, sara Tripura o cherai hoite hokra, jara sikhito, jara tang chanai, jara bebsa khanai jotono bubagrani loge tongo, jotono thangsani mari tongo, abo kuno sanani kuno.